Kapkanu, kapkanbi, waroganu, waroganbi. Lake nanakta, lep larage, nangi mitmangda. Jaithokliba wakhalse, khamjin tasin biyuba, inthokduna thamganu, laknaduna leiranu. Hapta muki matungni. Marshangal leksi hen bigadi, pangpham thokpa matengde adumak pangba chatpani. Loyadi, group lep chatkiba numittagi, masak ugi phangladre. Marshandi mafam khangbana wangangde. Paikhomba laijabu themjilabasu, masu marup singdugadi, lapthokna ningba natte. Mara leiba singsu, phagatuna dandi phangkre, Caroline chu jail yaukre. Apartment dugi makhada ngaiduna lei, nupado. Nong phawba ngandre, numit khuding, chokthaba kauba leitana ngaibani, nupi mataba thoglakpa. Masadusu, tumpham chapham khangdabagi, mamit manasu ikut kuchilli. Wakhalna aphak aphai jo sinbaga, ngaibabu kallabadi, nongmadi soidana thengnaba tabani. Sinthado, mamanabi amaga, punna thokminarai, wari sanaduna, maitai mali. Loya thuna nanghauraroi matagum sangshilakduna. Thoy. Sintha nupaduda yenglai, madi ngaksungakle. Ainanga warimda sananingi. Nupi emaduna. Sintha, madi kanano. Khoyambungi mamanabani. O, adudi nu eni wari tauro. Aya swaida lege. Yanida. Mina wari sase haisidi. Aya aurete nungaira roiba. Aduna aya sigi bakery malayrishida chanabasu khari yenglakpo ina chaluge. Hoi. Mamanabido chatkibaga, Sintha nupaduda yengduna. Maphamsida kaidoba lakpano. Nangbu thiba. Aibu thibagi maramse, sengna chadabra haina khalle. Chenduna leiraba. Nupa amana, nupidubu thiba lakpase. Sida maram chaba chadaba haiba amamuk leibra. Ibani ki wari tudi kanadre. Oira roina khallona, aina tamo chada phonda haikradaine. Nang lauriba phirepto, hongba ngamlaroidra. Ningkibada hongdabi Sinthane haibase, nang khangbidra mali. Nang na maphamsida listing lak hanjina laktunasu, ibani ki mari tudi hanjina ba haibase, oithoklaroi. Kanadabada mata manghangano. Janaina ba punchi mahingda, ai hingningba pokte. Paikhomba halai. Da paikhomba halakpa halaktabaga, matang sida mari thoina leinadabra haina khalle. Thoi. Tamacha, aina ingna jikna leibase, nangi mittuna uba sukpam pamdabra. Manipur thadokduna mafhamsida laise nanga thengnadanaba ibani ki marido thadatlambani phari nangi wakhalna adu yauradi nangi thamoina aibu adukta thiradi aina kariba haiduna nangbu themba ngamgani thoi thamuchagi thoi thoibi aina nangondagi uba pambadi nangi mino khaktani aina maram oiraga nangi mittagi pisin thahandoba thamoiduna wadoba leirabadi ai chatlake Loya mamitto maikai amada koilai leiduna yenglaga ira thanglakpado khangduna onchilai thamoiduna taniklasu maithongdudi momonnei Sinthagi makokta nungsinanan thabiduna thamu chalanjari thoithoibi maphamsida amuk khana laktuna kangluraba nangi pirangbu nawhongna sinthahanbagi aina nanakta laklaga thembada momon nokkadra ningduna thunglakibani maphamsida nangbu numit mangani Khongpham lengdana ngaikibani. Loya wangang balepi. Tasingna nupa oirubasu ma sorda phullabani. Aduba thauna pomna makhomjin tasinduna. Aina pamubadi. Nangi pirangni. Kalakchaba. Nungsisabana. Nangi harau nungaibagi minokne. Wahai se haiduna Sinthagi mapido makhutuna nungsina daithokpi. Se kapkanado. Tamucha nangna haibi inke. Nangonda amuk hanasu yetlaroi. Ngasigumnasu kaphalaroi. Tamucha na taithokliba pisina. Punchigi mai pakpa. Harau nungaiba mikup khaktada shinthabu oyuko. Aise. Nangna ihan hana thengnakiba. Nakhoi yambugi maruptuni ningo. Ngasi uhaliba saktam sinasu. Aroiba haiba aroibada oikrage. Nungsi. Thamoi sengna nupi manasu. Karam aigi punchidagi chatkro tarai tarai haisiba. Aduga amukna karam hekda chatkinu su khamlu dauriba. Tauningi oinani ngaisu. Mai laikre nupa madi yenglaroiba leplibra.
Maikaido Sinthado Praprap Tanaraktuna Loyagi Mananganda Hekta Kutum Tasinduna Katna Sutai Nang Miut Ba Patabanang Loyado Mayang Lendu Tektok Tuna Sugatli Sinthado Lepti Makutuna Sechet Haraga Miut Ba Pataba Atiba Nang Natoshinaraga Koisu Koibiba Senju Janbiba Anduka Nabung Nikalo Araiba Kaina Nang Ushitabanang Asi haiduna hekta chongkhatlaga masamdo lami Loyado onthoktuna wa amata hairakte Kaigi aroiba migi thamoise otlaga sanaba yaba sanaraga nangna khangsinada chatkiba yabra nangna nupa thoktraga aibu miraiba hekta yabra nang aigi khutche ta pairaga chingba kaidauge ha nang homoraba nang Loyado sat onchilai wa ngangliba nupi magi chinbagi lambi su thajinduna thamki Mikup to the Sinthado, aping apai, nupa mangonda yengduna, ikai bakhangna inthori. One more. Sintha kumde, Loyana. Do you love me or hate me? Love you. Wahiduna apen bapu uyadri, kumdone. Aingonda ahen be malayramani. Nasana kangdro. Swai the praprabla aga, kari saklon na dawrise. I want some energy booster. Booster supply to bo mi oina ururabo ise dukan phambi oina ga khalurabo ba aidi dukan phambi da gi leichaning da bado nangon dai khak pa bado taning de chatlo choitrang patrang dang hang doi tole nupa do mimang to mang nai da nupi do bushat hekta pam khatli ai gi thamai wahan bagi ai bin thoklaga thambagi punishment bi jaba tari ni ngaside tamaja thamo karan tawno mi myam lai ri uzadro uningo sanu kainu Nang bumi udanaba pocket chida hapa changadro. By combustion of pit theory. No yamong sa dumangai. Ay di aday day kangdi. Dream se. Ay ichana moy may machapu gayhan ba. Ikayam kanglam drena. Ikay ba kangla kay daw ni. Nang nakara miray bi. Mayam nakara otbi. Family masem ka to ni kay no ay gisa. Napi na miray bi ra aba. Sway dala aga romance daw sila isa. Hera napi. Na chinnaray kenta buwaga ding ang lakano. Hang hayo, nangi photo ko laga tumba. Nangi sempu manamna, adum churaga lehauraba isa sida, atopa nupi kaina. Ja nangso. Swai dana sadu, aingonday heglay thokraga na Lam Krishna, kangjari na tato. Inakta ling dana layro, mit anisha sukot piro, aduga ling dana punchigi ngaklaw oy biraro. Ay makatam tha. Nabungday ay nahanbani, ani thibida, chahi masing separaga. Kaida na bataw na si. Ay nang heglo hong dripaw, mihunchong mapararoy. Ado na dong tawrakanda, naning te kay tamo. Nang napamba lirik siso, ay tingoy. Nung si may chak na ngaw na chelakiba ni mapam sida, Sinthaso, yaning dabo mataw utto na so, marayet ludre. Tha amagi matong sida, minok sutamba pangjari, punna nupanupi animag. Parlor sangduna, tanan masamdo, sit na kai. Loyado, Sinthaso, hair keratin, smoothing, botox su daw halli. Ningthi na sukira batungda, ahan ba mapimaro layduna set na raga. Sri Chamarajendra Park dalai, namidang wairam oshilakpagi, amukay hena suyeng bada phaza halli. Mapam dugi phaza baga, maithong ani duna ingan thorakpa, thamoy duna, jamnarakpaiga. Uruba khuding wakal pukning thamoy inauta nauthop halli. Couple photo kap laga status da caption iduna thagatli. I love you thoi bi. Tamucha gi thawai tamucha na nang bunung shibadi ngasi khakta natte. Ngarang khakki sunate. Hayeng khakta gi sunate. Thawai sina hakchang degi thadok tuna chakki ba makeup tudaso ai dinang bodamak nungsigani. Haina balai. Nungsibagi haurakpam, loipam amalaiti. Nungsige khalaga, hekta nungsirakpa ngambasu nate. Masidi, thamoyge aseng mamarini. Isorna ikoyani ki mapamda, makhal makha kayagi changeng amasu daukre. Adubo, maduda maithire haina, mailaiduna chelamladi. Ngasigi makeup se, oiramdabasu yai. Love is a battle, love is a war. Love is a growing up. Sakal tu nga thaduna momonok pasu pangjari. Maksilamba maithongso,
Mikup kharasida kayada mangal nairiba. Status to Marshan ihan hani yengi. Reply oina. Maya suk thabirisibu kaini sasabige. Nungsinisa. Oktaba. Itu da tauzabani kushi. Ay sanawaini. Taksi kasi yaudaba kaina halura hoje. Laila asu ibani setok na bangam da wami poktre hoje. Shia dhabti. Ay nupiga nga kenabada yam yangshinaroi sebay. Aingonda treat tawda watli. Karige. Location kanana takbige. Ngasi kanana thokhanbirake khangbraba. Panthung yobay nungayba numitchida treat to thawhawdradi iya yaramaroi papi nang. Asi haiduna Marshan gi number do block tawshili. Sinthasu momonok chay. Somdana laisi henbi nokmi da tawi mai thongdo. Ngasi de mingsal mangdu da phamduna sukan na make semli. Kari ahongba leibano. Marshan su phone do muthalamduna nupi magi nakta changshin tungda lepsilakduna. Aikhoi madam na make semgat pirisibu kari lamda khongdo ihul tambidoino. Khangde da isu hando usi yengde. Aina di yengbina bahaidana. Namit manaktaga thangjili. Nangni yengningtraba kanade det chaluse aikhoini. Ngasi di chakada hotel da charaksiba abi mati maramokpani. Yumda machumta khai keraga aingonda numit khuding yenghalo. Yambong suksau hek sauriba. Ado mapan thokpadadi yam kerakano. Kitang keyo. Mina mukpam siladi aigi hongnabi mafam marang khangdana sauningbido torokaniba. Ado aina pamjaba machuda shelo oba. Kurti setke. As talle kurti di. Nangna anganga manbani. Mapa macha malena hairaktana talle e. Saphaba ainu pa yaurisidi mini yengla asukhum jinaba. Adoisu nangsa subchilaga pocket hapa chat yadedana. Talle e mini yengnaraktana. Moidu puningla adi romantic mood ka punchai. Adum lokap yauri. Husband and wife malaga postana de chachikai do winangba. Nupido ngasidi momonta tawi chinbaldo. Mapuray bata marayetuna yaningdabasu utluda. Nupado na pamjaba angang mamuka suito seto na thoglai. Kuchu naga pan baga. Kuchem gi yeksin taishin bana. Kara tangzaki baga. Amuba tops amaga lichin badudi. Kariga changdam nani. Marshan nupi magi nakta sangshilak. Momontaw na haijarai. Aise abimagi hero. Abimagi one and only lovely husband. As wahai siyam chakchay da idi. As aise nangi husband. Nang si ay geto mo ko. Kanarasu, saunarasu, punarasu. Adam nungshina na punchichu palay minasi. Adobe ma. Kaya ba? Nung siya nam da hayro ba? Nung tigi hayri do po. Ado amuk daga hayo ba? Nang nalakhe na nung si hayrasu ay dadum taningi. Ho nung siye. Mayam na. Hay ni ngay laytan na nungsi. Ado, ay wahangam tahanggi na. Amakagdaro. Lanchin biga ay ka kanani heli pasdaba. Nang naipapasay. Napising dagi ay giabe man na pumhian heli. Yam pasay nang di. Maga nang ga compare to bayaroy. Is, hay chile yam naga. Hay chindi ay di oy da mangang di. Nang nakwa ay day su pasay. Layrin bi machada gisu heli. Nung shibasu nang ni heli. Pamjabasu nang ni heli. Khoidabasu nang ni heli. Kalakbasu nang ni heli. Kamanbasu nang ni heli. Pumnamak nang naloi heli mayam day. Ay simsin biri. Ay nupana. Hoy. Ay di may pa may binig trasu hay. Adudi ay su ay gipawar utsabatari dana. Asi hay duna. Pregnancy test kito nupado da pisilami. Nupado di mamit manakang sing-singi. Laysihin bi Marshan bukondo na. Happy birthday yampong. Kudol si tamgi kanduna nahandagi lochin bani. Sidagidi hena mapung paba yumba na mapuno ay minarasi. Ija sanagi matik jaba mapaso soy dana oy bangamuko. Marshan mikup sida haraw pa na masapong bahay fam topong kangdi. Punshigi awaba tangkap kuding loy krabagong. Abema, aygi punshida sidagi hena mamalyamba kudol amataso kanagumba mata na ipam da piradri. Nang nasinariba kudol se latnadana lawshilabani. Yambong na naman na jabo section na sinabang hamgi ko. Sidagi hena pinjaba pamjaba kudol amata laytre. May thong anido kaya da makalamliba.
Marshana tambadagi paudu khanglabada ningthemna sinba thungnaba hek hai achauba chaklenama lilasu haikri mikupsini imung sida lairiba mipung khudingna ngainariba makalamba maithongni minoktana suninkri lengdana thamsi laihansi harau nungaiba mikupsi ningthina as aidine haraubani sasi kainam tawkri imana pausi tabada haraubana kanadi nachalgi manaktane sachi isu thoibigado tuisandai laubiroro kumhai amani imung singdo thoihenbi mangal ani dusu koiba chatpani mangalna aidi khangde ngasi dinumi chupai thaidok thaijin gamda tawraroi direct yumda gari che thaujila dawni karan turan dawnu ko phajana haine singnaraga lemna hongsa hairaga haujik aikoi angang oiduna matam sudaba sunate aidi yumda nangse purakani ni imada pau pikhrabani nungsi panthongna maruni Marshandi ikai baga khangbi ponte laisi hen bigi makhut konduna pumhelda onchilaga photo ka po bai nang camera purakhidaine ho yaure kapke post tawro nupado nupi du chepna thangatuna pamkhatle thamayam bo kaino me te myam leisa ikai bagam de khangtraba khangbi de nai de nang pamagalam jen yauge khaleni ai rehearsal ta hoge bangasi nupi du so nupa du ge ngaksamda upai laita kolli pumhel so engal law duna phasana kapi thamduna amuk yengnabi post makhal kapi miyam duna hanakhibaga marsha nupi du onchinduna haikinongma kanata handa lamlanbi ni nangse nanak naksiloi ngasi su oiribra oidre lamlanbi nati nangdi yamungi thawaini lamlanbi natte nungsibini lamlanba natte yambungso aigi nungsibani ima pabungse pokpi bagi laman chingba ngamdringai asuk nungsibi mamal yambi nangama ipamda khudol tawbirakpagi laman amuk donchili icha sanasina taibang phauraga bubok pupu kaubaduna lamando singsi kobema nupidu sumamo nokna makok nomi nupa amana haiba khuding ayaba pire matago Marshan nupi magi laibakta nungsina machilna thenglaga handoraktuna Marshan laisi hen behaiba mingsina mutpa mangba ngamda laini makai abema nangsu yambungi oina lairamo aigidamak poklamo aibodo mangairamo pokchage aisu nangtagi upal nangi usada ori oini yetchagi mapok khudingda yambungi abema yambungi sana oina pokchage saklon makhal suna lauruduna so poloidi yamungda khaktamak oichage saihosu poloisu aigidi nangtana oige abema matang asida lamlanbi natte nungsibini hairiba wari ase loishinjari wari asebo haubadagi loiba phauba tabiduna thawai hapiriba listener singbu aibi aigi maikaidagi hainingai leitana thagatpa phongdokchari matung tabadasu nungai raba wari kaya ama puduna lakpa ngamjagi ngasidi aroiba numitnina mayamgi apen da motso comment soidana thambiramo character yamkhibana amadi miyoiba oirabana asoiba aranba phajadaba kaya yaukhrabasу matung tarakpada semdok janabagi tanjadu laujagi pukning nungsiba awaba nungaiba kaya ama iroinaduna chatpa wari oikhibana ningba thungba khara thungdaba kharasu soidana yaubiramgani adubu matung tabada sidagi hena phajaba wari ama puduna athuba matamda hanjarakke